Que la paix du Christ soit avec vous. Bienvenue sur le rythme de la prière. Écoute, ce n'est pas un hasard si tu es ici. Mon enfant, ce message est pour toi. Je t'ai vu quand tu pensais que personne ne regardait. Quand tu te recroquevillais dans un coin de ton esprit pour fuir le bruit du monde. Quand tu laissais tomber ces larmes que tu croyais inutiles, je les ai vues, je les ai recueillies. Aucune n'est tombée sans que je ne sois là. Tu t'es souvent demandé si quelqu'un comprenait ce que tu ressens. Mais même toi, parfois, tu ne trouves pas de mots pour décrire ce vide intérieur. Ce silence profond, ce gouffre d'angoisse que tu portes. Je le connais mieux que toi. Tu l'as dissimulé derrière des sourires, derrière des « ça va » mécaniques. Tu t'es levé quand ton cœur voulait tomber. Tu as aimé alors que ton propre cœur criait au secours. Et à travers tout cela, tu t'es senti invisible. Mais tu ne l'as jamais été pour moi. Tu n'étais pas oublié dans la foule. Tu n'étais pas perdu dans le brouillard. Je t'ai vu. Quand tu regardais le plafond dans l'obscurité, te demandant si quelqu'un entendait ton appel silencieux, je l'ai entendu. Quand tu posais ta tête sur l'oreiller, les yeux ouverts, l'âme lourde, je t'étais plus proche que ton propre souffle. Et quand tu marchais dans cette vallée, celle que les autres ne peuvent pas voir, celle où chaque pas te coûte un morceau d'énergie, je marchais à côté de toi. Tu croyais être seul, mais je portais ton fardeau. Même quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, tu vois, je savais que tu traverserais des ombres. Je savais que parfois, tu ne verrais rien devant toi. Mais je t'ai promis, tu es avec moi. Je suis le Dieu qui marche dans les ténèbres avec toi, pas seulement celui qui t'attend à la lumière. Tu n'as pas à me sentir pour que je sois là. Tu n'as pas à me comprendre pour que je t'accompagne. Je suis le silence qui t'entoure, la main invisible qui empêche ton âme de s'effondrer complètement. Tu penses être tombé bas, mais je suis descendu plus bas encore, pour venir te relever. Même dans le noir, ma lumière ne cesse de te chercher. Pas pour te juger, pas pour te forcer, mais pour te dire « je suis là, je suis toujours là ». Tu as cru que ton cri s'était perdu dans le vent. Mais c'est dans ce cri que je suis venu te trouver. Et maintenant, dans le calme de ce moment, je viens encore une fois, sans bruit, sans fracas, juste pour te dire que tu n'es pas oublié. Tu ne l'as jamais été. Je connais les questions que tu n'oses plus poser à voix haute. Je les entends résonner dans le silence de ton cœur. Tu te demandes « Pourquoi moi ? Pourquoi maintenant ? Pourquoi ce silence ?» Et parfois, tu te dis que je suis loin, trop loin, que je t'ai laissé seul avec ta peine, que mon silence est un abandon. Mais écoute bien, ce silence n'est pas une absence. Il est une présence qui te porte, même quand tu ne la ressens pas. Tu crois que je t'ai ignoré ? Non, je t'ai porté. Tu ne le voyais pas, mais à chaque fois que tu pensais tomber, quelque chose en toi tenait encore. Ce quelque chose, c'était moi. Tu avances avec un cœur fendu, abîmé par des blessures profondes, des trahisons, des pertes, des déceptions. Tu as aimé sans retour, espéré sans réponse, et ton cœur est devenu un champ de bataille silencieux. Mais je le connais, ce cœur. Je le tiens dans ma main, et je ne le méprise pas. Je ne suis pas venu chercher des âmes fortes et invincibles. Je suis proche de ceux qui tombent à genoux. Je suis le baume sur les fissures. Je suis le souffle qui se glisse doucement entre tes soupirs. L'Éternel est proche de ceux qui ont le cœur brisé. Tu entends ? Je ne suis pas au sommet, attendant que tu grimpes jusqu'à moi. Je suis tout près, là où tu es à genoux, dans ton désordre, dans ton chagrin que personne ne comprend. Je suis là, proche. Je recueille chacune de tes larmes comme un trésor, non parce que je prends plaisir à ta douleur, mais parce que chaque larme est une prière. Et je réponds aux prières silencieuses,
celles que tu n'as jamais osé formuler avec des mots. Tu veux comprendre pourquoi tu passes par tout cela? Je sais. Mais parfois, ce que je construis en toi est plus précieux que ce que je t'explique. Et parfois, le miracle ne commence pas par une réponse, mais par une présence. Je suis cette présence, invisible, mais fidèle, silencieuse, mais réelle. Tu penses que je ne t'entoure plus, mais c'est précisément dans tes moments les plus lourds que mes bras te serrent le plus fort, même si tu ne sens plus rien. Je suis là. Et je tiens ce que tu n'arrives plus à tenir, toi. Tu crois que tu n'as pas de valeur? Que tu es de trop? Que ta vie n'a pas d'impact? Mais écoute bien, tu es précieux à mes yeux. Pas à cause de ce que tu fais, mais à cause de ce que tu es. Je t'ai formé, je t'ai façonné, avec soin, avec tendresse, avec intention. Tu n'es pas une erreur de parcours. Tu n'es pas le fruit du hasard ni un oubli de l'histoire. Tu es le fruit de ma volonté. Et ce que j'ai voulu, je ne le regrette jamais. Avant même que tu prononces ton premier mot, je connaissais ta voix. Avant que tu ne fasses ton premier pas, j'avais déjà préparé un chemin pour toi. Chaque détail de ta vie, chaque battement de ton cœur, je l'ai vu, je l'ai voulu, je l'ai béni. Ne crains rien, car je t'ai racheté, je t'ai appelé par ton nom. Tu es à moi. Tu n'es pas un parmi des milliards. Tu n'es pas noyé dans la foule. Tu portes un nom que j'ai moi-même murmuré dans l'éternité. Et ce nom, je le prononce avec amour. Quand le monde te juge selon tes apparences, selon tes erreurs ou tes insuffisances, moi, je regarde ton cœur. Je vois ce que les autres ne voient pas. Je vois la beauté que j'ai mise en toi. Je vois l'or qui se cache sous les cendres. Même si on t'a rejeté, moi, je t'accueille. Même si on t'a blessé, moi, je te restaure. Même si tu t'es toi-même abandonné, moi, je ne t'ai jamais abandonné. Tu es mon œuvre, mon chef-d'œuvre. Tu es celui que j'ai créé à mon image. Et quand je te regarde, je ne vois pas un échec à corriger, mais un être à aimer, à relever, à accompagner. Tu as été choisi, pas en dernier recours, pas par pitié, choisi avec joie, aimé avec puissance, appelé avec précision. Tu es à moi, et rien dans ce monde, ni les blessures, ni les fautes, ni le rejet, ne pourra changer cela. Je t'ai formé pour vivre, pas pour survivre, pour briller, pas pour te cacher, pour aimer, même après avoir été brisé. Alors relève la tête, pas pour te vanter, mais pour te souvenir. Tu es à moi, et je ne renie jamais ce que j'aime. Tu crois avoir été trop loin. Tu portes cette honte comme un vêtement collé à ta peau. Tu baisses les yeux en pensant que je ne peux plus te regarder. Mais regarde-moi maintenant. Je ne détourne pas mon regard. Je t'ouvre, mes bras. Je sais ce que tu caches. Je connais les fautes que tu n'oses même plus nommer. Je connais tes regrets, tes gestes impulsifs, tes silences coupables. Je les ai tous vus. Et pourtant, je t'aime encore. Et plus encore, je te pardonne. Tu te dis, j'ai trop sali mon âme. Mais mon pardon n'a pas de limite. Il n'est pas fragile. Il ne se brise pas sous le poids de ta faute. Il est solide, inébranlable, plus vaste que la mer. Ce que tu crois irréparable, je peux le rendre neuf. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner. Je ne te demande pas d'effacer le passé. Je ne t'exige pas de tout réparer. Je ne t'attends pas à la perfection. Je t'attends au seuil de mon amour. Viens. Oui, viens tel que tu es, avec ton sac rempli de peurs, de fautes, de blessures. Pose-le à mes pieds. Tu n'as plus à le porter seul. Tu n'as pas besoin de tout comprendre pour être pardonné. Tu n'as pas besoin de tout expliquer pour être aimé. Tu n'as qu'à revenir. Je ne garde pas la trace de tes erreurs. Je ne t'appelle pas par tes chutes. Je t'appelle par ton nom. Et mon amour ne change pas selon tes fautes.
Tu crois que je t'ai rejeté parce que tu t'es éloigné? Mais c'est justement là que ma grâce t'a poursuivi. Tu crois que je t'ai oublié parce que tu as chuté? Mais c'est précisément à cet endroit que ma miséricorde s'est penchée vers toi. Je n'efface pas seulement tes péchés, je restaure ta dignité. Je ne veux pas simplement que tu sois lavé, je veux que tu sois libre. Repose-toi maintenant. Respire. Tu es pardonné, entièrement, complètement, sans réserve. Et ce pardon n'est pas fragile. Il est ancré dans mon amour éternel, celui qui ne change pas, celui qui te relève sans jamais te condamner. Tu n'as pas besoin de courir. Je ne suis pas un Dieu impatient. Je ne me tiens pas loin devant toi, les bras croisés à t'attendre. Je suis là, juste à côté de toi, pas à pas, à ton rythme. Il y a des jours où tu avances fort, où la foi te pousse comme un vent léger. Et il y a d'autres jours où chaque pas semble peser une tonne. Tu veux continuer, mais tes jambes tremblent. Tu veux croire, mais ton cœur doute. Tu veux espérer, mais tu es fatigué. C'est dans ces jours-là que ma présence devient la plus discrète, mais aussi la plus proche, car je suis le Dieu qui ne marche jamais trop vite pour toi. Je connais ton souffle, je reconnais ta cadence, je respecte ton chemin. Tu ne me déçois pas quand tu ralentis, tu ne me fais pas peur quand tu t'arrêtes pour pleurer, et même quand tu tombes, je ne te lâche pas. Le cœur de l'homme médite sa voie, mais c'est l'Éternel qui dirige ses pas. Tu fais des plans, tu traces des routes, tu espères arriver vite, mais ce qui compte, ce n'est pas la vitesse. C'est la direction, et je suis celui qui marche avec toi, dans la boue, dans le soleil, dans les vallées, sur les sommets. Tu penses avoir perdu du temps? Non. Même les détours, même les arrêts, même les retours en arrière, je les transforme en passage vers la guérison. Ce chemin n'est pas parfait, mais il est réel, et je suis là pour le sanctifier. Chaque pas, même douloureux, devient une offrande. Chaque chute, une occasion de réapprendre à te relever avec moi. Je n'attends pas de toi que tu sois rapide. Je désire simplement que tu continues, même en boitant, même en tremblant. Je suis là, et je tiens ta main. Tu n'as pas à prouver ta foi en courant. Tu n'as qu'à la vivre, un pas à la fois. Et tu verras, un jour, tu te retourneras, et tu comprendras que ce chemin que tu croyais vide était rempli de ma présence, pas après pas. Tu regardes autour de toi, et tu vois le vide. Tu entends le silence, pesant, lourd, parfois même oppressant. Tu te dis que tout est figé, que rien ne bouge, que c'est la fin d'un cycle, peut-être même la fin de ton espoir. Mais ce que tu appelles fini, je l'appelle commencement. Car je prépare quelque chose de nouveau, quelque chose que tu ne peux pas encore percevoir, mais qui pousse déjà dans le sol de ta vie. Je travaille dans l'invisible. Là où tes yeux ne voient rien, mes mains sont à l'œuvre. Je ne suis jamais inactif, même dans ton désert. Car ce désert n'est pas un oubli, c'est une fondation. Le silence que tu redoutes est le langage sacré de la création. C'est dans ce silence que je façonne l'inattendu. Tu regardes le ciel et tu penses que je me suis retiré. Mais non, je suis en train de semer. Et dans ce terrain sec, je dépose les graines d'un renouveau. Voici, je vais faire une chose nouvelle. Ne la reconnais-tu pas? Tu ne la reconnais pas encore, c'est vrai. Car elle ne crie pas, elle ne s'impose pas. Elle naît doucement, dans les profondeurs. Elle ne ressemble pas à ce que tu as connu parce qu'elle vient de moi, non de tes plans. Tu vois des murs? Moi, je prépare des chemins. Tu vois un sol aride? Moi, je fais jaillir une source. Tu vois la fin? Moi, je trace le début d'une histoire que tu n'as pas encore lue. Le miracle est déjà en route. Mais il avance comme l'aube, lentement, presque timidement, jusqu'à ce que la lumière envahisse tout. Et alors tu comprendras. Rien n'a été perdu.
Chaque instant de silence, chaque seconde de doute, chaque nuit d'attente était un outil entre mes mains. Je n'ai rien gaspillé. Même tes larmes ont nourri la terre où je fais germer la nouveauté. Ne te fie pas à ce que tu vois aujourd'hui. Fie-toi à ce que je suis en train de préparer. Et même si tu n'entends pas encore le chant du renouveau, fais-moi confiance. Il arrive. Tu n'as pas été abandonné dans le désert. Tu as été mis à part pour une œuvre que seul moi pouvais accomplir. Et bientôt, tu verras ce que je vois déjà. Quand les vents se lèvent, quand les tempêtes déchirent le ciel et que tout semble prêt à s'effondrer, je suis là, immuable, solide, inébranlable. Je suis ton refuge. Le roc sur lequel tu peux t'appuyer quand le monde vacille. Tu as porté tant de fardeaux, tu as essayé de rester fort, même quand ton cœur criait au secours. Tu as gardé les épaules droites malgré le poids, mais ce n'est pas un combat que tu dois mener seul. Dans le tumulte, dans la tourmente, tu peux venir te cacher en moi. Je suis l'abri que personne ne peut briser, une forteresse invisible, mais réelle, qui t'entoure de sa paix. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. N'aie pas peur des tempêtes. Elles ne sont pas là pour te détruire, mais pour te pousser à chercher un appui plus solide que le tien. Je suis ce refuge. Dans mes bras, tu trouveras la paix que le monde ne peut donner. Respire. Laisse le souffle de ma paix remplir tes poumons. Laisse le calme entrer dans chaque partie de ton être. Tu n'as pas à te battre tout seul. Tu n'as pas à être un héros solitaire. Pose tes mains fatiguées. Dépose tes armes. Repose-toi enfin. Je suis ton rocher. Le lieu sûr où tes tempêtes s'arrêtent. Même si tout s'agite autour de toi, tu peux rester ferme, ancré en moi. Car je suis ta forteresse, ta paix, ta sécurité. Rien ne peut ébranler ce que je tiens. Laisse-moi être ta force quand la tienne faiblit. Laisse-moi être ta lumière quand tout devient obscur. Je suis ici pour toi. Toujours. Tu as cru être seul. Dans les heures où le monde s'endort et que tes pensées s'agitent, tu as cru que personne ne veillait. Tu as cru que le vide t'enveloppait, que l'abandon avait pris racine dans ton cœur. Mais je suis là. Je suis là, au-delà de ce que tu peux voir ou toucher. Je suis la présence invisible qui ne faillit jamais, le souffle silencieux qui berce tes nuits agitées. Tu peux ne pas me ressentir. Tu peux douter de ma proximité. Mais cela ne change rien à la vérité. Je suis là. Ma présence ne dépend pas de ton émotion, de ton humeur ou de ta force. Elle est constante, elle est éternelle. Je ne te délaisserai point et je ne t'abandonnerai point. Ce n'est pas une promesse conditionnelle. Ce n'est pas un espoir fragile que je t'offre. C'est un engagement immuable, un serment gravé dans l'éternité. Quand tu te sens effondré, je te soutiens. Quand tu as envie de crier, j'écoute. Quand tu veux fuir, je t'enlace. Tu as toujours été dans mes bras, même quand tout semblait s'écrouler autour de toi. Même quand les murs tombaient, quand le sol semblait disparaître sous tes pieds, je t'ai porté. Je t'ai gardé. Je t'ai tenu quand tu ne pouvais plus te tenir toi-même. Ta solitude apparente n'est qu'un voile, un écran fragile qui cache la réalité de mon amour. Je suis là même dans ton silence. Je suis là même dans tes nuits sans sommeil. Je suis là même quand tu te sens abandonné. Ne cherche pas à m'éprouver dans la sensation. Ne mesure pas mon amour à la profondeur de tes émotions. Il est plus vaste que ton esprit ne peut le concevoir. Il est plus fidèle que tout ce que tu as connu. Je suis ce refuge immuable, cette lumière qui ne s'éteint jamais, cette présence qui ne faillit jamais. Tu peux déposer tes doutes, tes peurs, ton désespoir. Je suis là. Et je ne te laisserai jamais tomber. Reviens. Ce mot simple porte tout le poids de mon amour infini. Il n'est jamais trop tard pour revenir à moi. Je ne regarde pas l'horloge, ni le calendrier,
ni les erreurs accumulées. Je regarde ton cœur. Je vois ta soif, ta fatigue, ton besoin d'être relevé. Je t'attends. Avec mes bras ouverts, plus grands que tu ne peux imaginer. Tu n'as pas à tout comprendre. Tu n'as pas à résoudre tous les mystères, ni à tout planifier. Tu n'as qu'à me faire confiance, à déposer ta charge, même si tu trembles, à fermer les yeux et à te laisser porter. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. C'est une invitation qui résonne comme un chant de paix, une promesse de repos pour ton âme épuisée, un souffle qui apaise ta course effrénée, un lieu où tu peux enfin poser tes armes et être simplement toi. Je t'aime. Pas pour ce que tu as fait, pas pour ce que tu fais, mais pour ce que tu es. Tu es mon enfant bien-aimé, celui que j'ai choisi d'aimer sans condition, sans limite. Je t'aime d'un amour éternel, un amour qui ne faiblit jamais, même quand tout semble perdu. Reçois ma paix. Elle descend sur toi comme une douce pluie après la sécheresse. Elle calme les tempêtes dans ton esprit. Elle guérit les blessures invisibles, elle éclaire même les nuits les plus sombres. Reçois ma joie. Cette joie profonde qui ne dépend pas des circonstances, mais qui naît de la certitude d'être aimé, d'être tenu, d'être sauvé. Reçois mon amour. Maintenant. Ici. Sans condition, sans délai. Car je suis là, devant toi, attendant juste que tu ouvres ton cœur. Tu n'es pas seul. Tu ne l'as jamais été. Et tu ne le seras jamais. Je suis avec toi. Dans chaque souffle, dans chaque battement, dans chaque instant. Aujourd'hui, laisse ton cœur s'ouvrir à cette vérité. Je te parle, je te relève, je te renouvelle. Merci d'avoir pris ce temps pour m'écouter, pour recevoir ma parole. Reste dans ma paix. Et souviens-toi, le miracle que tu attends est plus proche que tu ne le crois.